Well, hallo, Marius. Welkom hia, Strucklaunt, Manitoba. Es vondoag Juli de 23. Un vondoag well ekj waut vetalen von waut ekj aul lang äwa jegräbelt hab. Un wua een Deel Menschen derchgonen. Un daut es väle Menschen, waut doa en soone Lenda wonen, wua see unja een Jesaz motten läwen, bloos wäajen Menschenjesazen. Un ekj weet, miene Elren sent daut derchjegonen, daut wia en de 60a Joaren, wua mien Voda un miene Mama, dee fuaren no Kjoakj un dee hungad, dee wieren hungrich nom Jeistlichen. Un dee fungen aun to sieekjen, de Bibel to läsen. Un dan worden an de Uagen op un dan fungen see ne Kjoakj, wua see kjrieejen, wua see no sochten. De jeistelje Hunga, dee wort doa jestelt. Un jo, un dan kjeem daut uk soo mank, daut doa wieren väle Menschen doajäajen, daut wie no eene aundre Kjoakj fuaren. Un aus jie aul woaren weeten, dan wort ons utjeschloten, wan wie no eene aundre Kjoakj fuaren. Oba miene Elren, dee wieren doa om to doonen, uk om de Kjinja, nich bloos om sikj selfst, om de Kjinja. Un doa kunnen wie no School gonen un von Jesus lieren. Un daut wort ons utjelajcht un erkjläat. Un wie kunnen doa no de Sindachschool gonen. Un eene Bibelschool wort doa, eene Bibelschool jehoolen fa de Kjinja. Un daut jinkj bloos soo scheen. Wienachtsprogram, Leeda jesungen, un bloos en eene Bibelstund, eene Sinjstund, un bloos gaunz un goa, een gaunz aundret Läwen hauden wie doa. Un dan musten wie doa wajchtrakjen, wäajen Menschen, dee wieren doajäajen, wiels doa wieren väle Leida un Prädja, dee wieren soo jäajen. Un ekj mucht junt froagen, wuarom sent dee soo jäajen? Wan Menschen hungren no daut Evangelium un dee sieekjen un dan vestalen see daut un dan sent see soo doajäajen. Dee sent soo faust aun de Menschenjesazen. Daut steit jeschräwen, Menschenjesazen, met daut woa wie nich em Himmel komen. Un ekj weet, doa sent uk Menschen, dee es Angst, no waut to sieekjen, dee hungat. Ekj weet, ekj kjan waut Menschen, dee fuaren uk no eene aundre Kjoakj un de Elren wieren soo grulich sea doajäajen. Un dan fruach hee sienen Voda: "Wan du no Kjoakj foascht, kjemst du, du foascht doa hungrich han, kjemst du saut no Hus, es diene Seel dan saut, best du voll, mootich un froo?" Un haud sien Voda jesajcht: "Well, na, nä, daut deed hee nich." Oba eena must no Kjoakj foaren, Moot met moaken. Oba sien Sän haud dan jesajcht: "Ekj hab daut. Wan ekj no Kjoakj foa, ekj foa doa hungrich han un ekj kom no Hus un ekj sie voll un ekj sie saut un ekj sie mootich. Un ekj hia daut aule Dach, ooda aule Wäakj, hia un doa un doa, doa well eene niee Kjoakj aunfangen." Un dee wellen doa dan, ekj weet, mie wort nu kort vetalt, daut wie en Südamerika en een Launt, un see hauden doa von een Spikja Sinjstund to han un Bibelstund un daut wort an aula vesteat. Ekj mucht junt froagen, fa waut es june Angst? Fa waut es june Angst? Daut Kontroll to velieren, ooda daut de Menschen woaren de Uagen opgonen, doa woat emma jesajcht, oba wan wie nich too väl lieren, wan wie onschullich bliewen, wan wie blint bliewen, dan sent wie nich soo veauntwuatlich fa ons Läwen. Wan jie de Bibel jleewen, un ekj jleew, daut de Bibel de Woarheit es, von väaren bat hinjen, gaunz de Woarheit. Waut jleew jie dan, wan wie wellen de Menschen blint hoolen? Daut woat ons noch mol sea, sea bestroft woaren, wan wie de Menschen proowen blint to hoolen. Waut jleew jie, neem Jesus siene Jinja 3 Joa, neem hee dee met sikj met, dee lieed ut, dee jeef dee Weisheit, daut dee kunnen daut Evangelium vespreeden. Un wan dee dan uk haud jesajcht: "Ekj well junt nich väl lieren, jie sellen nuscht nich weeten", dan wudd hee daut jesajcht han. Oba daut haft hee nich. Hee well han, wie sellen soo väl aus mäajlich weeten, studieren de Bibel, daut wie kjennen aundre Menschen uthalpen. Un daut Evangelium es uk nich bloos fa ons. Daut es fa aule Menschen. Wie räden emma von de Weltmenschen. Okay, waut sent daut Weltmenschen? Waut es een Weltmensch? Froag die mol, waut es een Weltmensch? Es daut veleicht soon Mensch, waut wie veleicht nich han daut Evangelium jebrocht? Hool wie daut bloos fa ons? Jleew wie, daut es bloos fa ons? Weet jie, Mennoniten, dee wieren doa noch nich rom, aus Jesus opp dise Ieed wia. Un ekj laus vondoag Psalm 33, doa sajcht Gott, hee kjikjt rauf no de Menschheit, no de gaunze Menschheit. Aule Menschen kjikjt hee no rauf. Un hee sitt daut, wan ons hungat. Un weet jie, wan jie vefoljen doonen soone Menschen, waut no daut Evangelium sieekjen, doot daut läsen enne Bibel. Daut woat junt sea, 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 dee sajen, wan jie doonen soone Menschen, waut no daut Evangelium sieekjen, dee daut proowen trigj to hoolen. Daut es bäta fa soone Menschen, sajcht Jesus selfst, daut junt een Steen om Hauls jebungen woat un em Mäa jeschmäten. Daut es een sea, sea strenjet Jeboot, waut hee doa sajcht. Un noch een Dinkj, wan wie räden von em Himmel komen, ekj weet, mien Onkel, dee wia opp een Bejrafnis un hee wia doa jewast, eene Fru hauden see doa begroft, dee haud et sea schwoa jehaut em Läwen, sea must lieden, sea, sea schwoa daut Läwen derch must. Un dan haud de Prädja doa opp Bejrafnis jesajcht, soo aus dee Fru haft must toobrinjen un lieden en äa Läwen, wan daut noch mol nich woat toorieekjen, dan weet hee nich. Un weet jie waut, de Seelichkjeit es frie. Dee haft Jesus betolt onse Schult. Wie kjennen daut bloos aunnämen. Jesus haft dän Himmel jemoakt un Gott. Dee twee haben dän Himmel jemoakt. Un wie kjennen hia Menschenjesazen haben, soo väl aus wie wellen. Daut nuscht woat ons em Himmel brinjen. Hee kjikjt no daut Hoat, nich no de bloomje Kjleeda ooda een Hoot ooda Schoo ooda een Radio ooda een Phone. Dee kjikjt no daut Hoat. Am es daut krakjt jlikj. Wie kjennen aules missbruken. Wie kjennen een Pieet, een Boag äwabruken, missbruken, äwaloden un dee kwälen. Wie kjennen een Phone missbruken, een Radio missbruken. Wie kjennen aules. Oba wie kjennen uk toom Gooden deenen. Emma han. Ekj weet, miene Elren sent daut derch. Un nohäa, aus ekj ieescht aul säd, dee, un miene Schwieaelren uk, dee han dan sea, sea must schaufen doamet. Un dee han see uk nohäa dän Utschluss aufjenomen. Nohäa wia daut nich mea oajch, jo, Trakjta un Gum un soo wieda un Foatieja foaren. Un dan han see an dän Utschluss aufjenomen. Oba ekj well junt mol, hia soo hab ekj waut Bibelvarzen, wan jie wellen, hia, wan jie wellen dit läsen. Un daut es noch een Dinkj, daut es soo sea wichtich. Ekj well junt hia sajen, daut es 1. Johanes 5, Kapitel 5, 10 un 12, Galata 3, 10 un 11, Filippa 1, von 28 bat 30, 2. Korinta 5. Ekj woa daut hia een bät hoolen, wan ekj vetalen doo. Un daut junt daut mol väaläsen. Ekj weet, opp väle Städen, miene Schwieaelren sent uk en Bolivien jewast, doa woat daut sea aufjerot, de Bibel läsen. Oba Elren, doot de Bibel läsen, studieet dee. Ekj weet, junt woat sea foaken sea trigjjehoolen. Ekj hab uk noch Frintschoft hia un doa un doa. Ekj well an daut nich de Nomes sajen, oba emma han, ekj weet, doa sent Menschen, dee sieekjen no daut Evangelium, dee sieekjen no eenen Fräd, eenen Fräd. Un wie sellen froo sennen, wie sellen mootich sennen. Un weet jie waut, ekj well mol waut sajen, wan jie eenen Frint hauden, waut doa Kjräft haud, un de Doktasch hauden kjeene Hopninj, oba jie hauden een Rezept doafäa, eene Medizin fa dän Frint, daut wudd dän soo dit heelen. Wudd jie dän de Medizin nich jäwen? Wudd jie nich sajen: "Frint, ekj hab eene Medizin fa die, fa diene Krankheit, ekj well die dee jäwen. Ekj hab sea goode Norechten fa die." Soo es et uk met daut Evangelium. Wan wie daut trigjhoolen, dan sent wie schuldich. Gott haft jesajcht, wie sellen daut Evangelium en de gaunze Welt nenbrinjen. Wie derwen uk nich en de gaunze Welt romreisen, oba wie kjennen dän Noba, ooda wua emma wie wäm trafen. Daut kaun een Einheimischa sennen, daut kaun een Weltmensch sennen, wäa emma. Wie kjennen een Säajen sennen. Un ekj hop, ekj hab hia kjeenem nich jestat. Ekj well bloos proowen, wäm toom Säajen to sennen. Weet jie, un doot mol dise Bibel läsen. Un jie Kjinja, Elren, wie haben eene groote Veauntwuatunk, onse Kjinja de Bibel to lieren un dietlich to moaken. Wie sellen selfst studieren, soo sea aus wie kjennen, daut wie daut kjennen. Mie wort mol jesajcht, daut, woo wie wudden daut doonen, wan wie noch mol wudden enne Hal sennen, un onse Kjinja doa uk wieren, un dee wudden sajen: "Mama un Papa, wuarom hab jie ons enne Hal jebrocht? Wuarom hab jie ons doa nenjeleit?" Un weet jie, krakjt vondoag, wie haben de Jeläajenheit, onse Kjinja to lieren von Jesus. Un wie kjennen nie nich too väl lieren. Eenje sajen: "Oh, oba jie woaren gaunz domm lieren." Wan wie de Bibel läsen un läsen un studieren, daut es waut Gott met ons Jemeenschoft haft. Un daut es waut hee well. Hee sieekjt doano. Dee haft de Henj op un dee sieekjt no ons. Un wie wellen bloos komen. Un ekj weet, doa woat emma jäajen jefeit, doa woat noch kort noch wada jesajcht, opp eene Städ woat eene Kjoakj jebut un dee woat venicht. De Prädjasch, waut Leidasch, dee jinjen dee doa venichten un em Stich to stonen un daut bloos soo to feiten. Doot daut nich feiten. Wie wellen toop schaufen. Daut helt sikj jlikj waut von Nomen wie aun de Kjoakj haben. Wie haben aule dänselwjen Gott. Wie wellen Gott deenen. Wie wellen noch mol aule em Himmel sennen. Aule. Un doa well wie fa schaufen. Un met dee Menschen jesat, oba wie motten Ordnunk haben, daut es soo. Daut sto ekj sea too, wie motten Ordnunk haben. Oba soo väl Menschen jesat, daut kjenn jie en de Bibel noläsen. Doa hauden see dan aul Jesazen. To dee Tiet, de Israeliten, dee hauden soo väl, de Priesta, dee hauden, de Prädjasch hauden soo väl Jesazen jemoakt, de Lied, dee hauden daut soo drock, bloos proowen äare Jesazen to hoolen. Dee hauden nich mol Tiet, dän Sindach to brucken, toom Gott ieren un priesen. Wie woaren nu kjikjen, daut wie Menschen kjennen no Jesus brinjen un toom Säajen sennen. Un emmahan, ekj hab lang nich aules jesajcht, waut ekj veleicht wull sajen. Nohäa woat mie noch mea biefaulen, oba ekj hop, irjentwoo hab ekj een Mensch ooda een poa Menschen kunt Moot toospräakjen un doot de Bibel läsen. Hia soo, wan jie dit woaren läsen, ekj kaun daut hia nu nich aula utlajen un explain, dietlich moaken, oba wan jie dit woaren läsen, doa woa jie aul een Deel finjen. Doa es daut von Menschen Jesazen, daut läst von wan eena bekjieet es un fa Jesus es, dan es eena eene niee Persoon, dan es daut aundasch. Un läst de Bibel, läst de Bibel, wie haben aula, ekj uk, wie haben ons aula proowen, ons Moot tootospräakjen. Sea, sea dankscheen fa aules. Un hia von Strucklaunt, Manitoba, wan Menschen froagen, waut es Strucklaunt? Weet jie, daut es bloos hia een bät Launt, waut ekj hia hab, daut es waut ekj Strucklaunt nan. Ekj hab am dän Nomen oppjejäft, daut wan Menschen daut hieren, dan, oh, daut kjikjen see een bät, dan sent see nieschierich. Un nich daut daut saul waut special sennen, bloos daut veleicht een bät, daut Menschen wellen een bät nieschierich sennen. Un dan kaun hee dan irjent waut sajen. Oba emmahan, sea, sea dankscheen fa horchen. Un soone waut daut stieet, ooda waut daut nich jlikjen, ekj hop, jie denkjen doa emma äwa. Un wie woaren daut iernst nämen. Aula. Sea dankscheen un mucht Gott junt säajnen, sea säajnen. Un Weisheit jäwen un ons lenkjen un hee leeft ons. Hee es ons aula goot. Sea dankscheen. Well, hallo. Ekj wull bloos noch vondoag noch sajen, hia hinjaraun. Jistren wia doa een Accident met een Airplane en Mexiko jeworden. Doa wia dis Prädja Steve Wall un noch waut aundre mank jewast, dee wieren aula doaderch to Doot jekomen. De Prädja, dee wia doa, de Prädja bie de Lebenswasser Kjoakj bie Kilometer 23, doa en Cuauhtémoc, Chihuahua, Mexiko. Un ekj wull noch sajen, wie haben de Famieljes aula em Jebäd hoolen, dee fält väl Krauft un Troost un Leew un Unjastettunk. Un wie haben an daut werkjlich wiesen, daut wie an an denkjen, fa an bäden. Ekj kjan am nich perseenlich un de aundre uk nich. Oba wan eena am hieren deit, daut kjenn wie hieren, daut wia een Maun Gottes un dee haft väle Menschen daut Evangelium jebrocht un Moot tojesproaken. Un wie haben de Famieljes em Jebäd hoolen. Sea dankscheen. Ekj wensch junt uk aula Gottes Säajen. Bye.